Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканал эфир информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕй фӕцӕф дыууӕ, уагъд цӕуынц фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн райгуырӕн бӕстӕйы зынгзӕрдӕ ӕмӕ ӕвӕллайгӕ патриот Гӕбӕраты Вадим. Арӕзтадон куыстытӕ иудадзыг хъусдарды бын. Генералон подрядон организацитӕ хыгъдтӕ радтой сӕ бакӕнгӕ куыстытӕн. Абон райсомӕй мидхъуыддӕгты министрады Цхинвалы районы хӕды кусджытӕ Залдайы хъӕуы хӕрхӕмбӕлд фесты фарон ахӕстоны рӕстӕгмӕ дарӕн изоляторӕй чи алыгъд, уыдоныл. Уромынмӕ сӕ куыд хъавыдысты, афтӕ сын бацайдагъ ӕхст. Милицийы кусджытӕ дыууӕ фӕцӕфтӕ сты ӕмӕ уӕззау уавӕры бахаудысты республикон рынчындонмӕ. Фыдгӕнджытӕн бантыст алидзын. Бӕстондӕрӕй нӕ ацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон Цхинвалы районы Залдайы хъӕуы фыдгӕнджыты нӕмыгӕй фӕцӕфтӕ сты республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады дыууӕ кусӕджы Гатыгкоты Захар ӕмӕ Пухаты Сослан. Оперативон информацимӕ гӕсгӕ кӕрӕдзи хстой мидхъуыддӕгты министрады районы хайады кусджытӕ ӕмӕ фыдгӕнджыты къорд. Уыдоны стацӕу газы рӕстӕгмӕ дарӕн изоляторӕй чи алыгъд Гӕбысты Андрей, фӕсномыгӕй ма йӕ хонынц Гутондар ӕмӕ Гӕбӕраты Сӕрмӕт. Сегодня примерно в 10 часов утра сотрудниками уголовного розыска УВД Цхинвальского района совместно с участковыми инспекторами был проведен обход населенного пункта Залда с целью обнаружения и задержания разыскиваемых преступников. В ходе проведения мероприятия завязалась перестрелка между сотрудниками уголовного розыска и беглыми преступниками Габараевым и Кабисовым. В ходе перестрелки двое сотрудников были ранены. Они были обнаружены в доме Габараева Бориса в селении Залда. Фыдгӕнджытӕн бантыст фыдракӕнд кӕм ӕрцыд, уыцы бынатӕй алидзын. Се рцахсыны фӕдыл сӕрмагонд операцийы хайад исынц республикӕйы ӕппӕт тыхон структурӕты кусджытӕ. Инцидент ӕрцыд Залдайы хъӕуы Мӕсты тыхон структурӕты къухдариуӕггӕнджытӕ, афтӕ ма генералон прокурор дӕр. Фыдгӕнджытӕ ӕрцахсыны тыххӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд агурӕг къордтӕ фӕдӕсмудкойты хайадистӕй. Проводятся оперативно-поисковые мероприятия с привлечением кинологических служб и практически всех силовых ведомств, представителей всех силовых ведомств на по поиску и обнаружению злоумышленников. Районы милицийы хайады кусджытӕй дыууӕйы уӕззау цӕфтимӕ ӕрластой республикон рынчындонмӕ. Ӕвзонг лӕппуты мӕлӕтӕй аирвӕзын кӕныны тыххӕй операци ахаста цалдӕр сахаты. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ сидынц республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕм бавдисой, кӕд сӕм фыдгӕнджытӕ кӕм сты, уый фӕдыл исты информаци ис, уӕд. Фыдгӕнджытӕ цы хӕдзар ӕмбӕхстысты, уый хицӕутты дӕр ӕрцахстой. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Не хсӕнӕй фӕхъуыд Ирыстоны кадджындӕр фырттӕй сӕ иу, ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг Гӕбӕраты Вадим. Уый стыр хайбавӕрд бахаста нӕ паддзахад иуӕгады сырӕзты хъуыддагмӕ. Бирӕ азты фӕкуыста бӕрнон бынӕтты ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн уӕззау рӕстӕджы кӕддӕриддӕр уыд йӕ уарзон адӕмы фарсмӕ. Чем лӕгзӕнджындӕр уый нӕ, тем у простой. Мӕ фидар. Уӕззау рынчыны фӕстӕ йӕ цардӕй ахицӕн политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг ӕмӕ ӕнувыд патриот Гӕбӕраты Вадим. Уый иудадзыгдӕр активон хайад иста куыд Хуссар Ирыстоны паддзахады арӕзтад ӕмӕ райрӕзты ӕппӕт фарстыты скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы, афтӕ ма йӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы дӕр. Гӕбӕраты Вадим куыста горӕт Цхинвалы сӕйраг архитекторӕй, фӕлӕ ӕстайӕм азы кӕрон нӕуӕдзӕм азты райдианы ныууагъта сабыр професси ӕмӕ йӕ адӕмимӕ слӕууыд Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты ӕмрӕнхъ. Хуссар Ирыстоны областон советы депутат уӕвгӕйӕ, уый стыр хайбавӕрд бахаста хӕдбардзинад расидыны хъуыддагмӕ, тох кодта ирон адӕмы хӕдбардзинад ӕмӕ барты сӕрыл. Йӕ къухмӕ ӕхсӕнгарз райста, нӕ бартӕ ӕмӕ нын нӕ сӕрибардзинад гуырдзиаг националисттӕ байсынмӕ куы ӕрхъавыдысты, уӕд. Вадим Елиозы фырт хӕцыд Джиоты Алан Парпаты къорды. Иунӕг бадзырдон процесс дӕр нӕ цыд ӕнӕ йӕ хайадистӕй. Стыр кад ын кодтой йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм, ахӕм активон позицийыл хӕст кӕй уыд, уый тыххӕй. Иуыл уӕззау рӕстӕджыты Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгӕй уӕвгӕйӕ, рухс, дон ӕмӕ ӕндӕр цардуагон уавӕртӕ куыннӕ уыд, уӕддӕр уый уыд йӕ адӕмимӕ, ӕххуыс сын кодта, куыд йӕ бон уыд, афтӕ. Уый куыд организатор дӕр, куыд хӕссаг лӕппу дӕр, куыд лӕппуты хсӕн, афтӕ иуылдӕр уыди. Цӕвиттойнаг. Сӕг хӕстон лӕппу. Сӕг лӕппу кӕцы фӕндыди, цӕмӕй йӕ Ирыстоны ссӕрибар уа, цӕмӕй уа мӕнӕ Ирынобон цы уавӕрмӕ рцыдыстӕм, афтӕ. Йӕ къухмӕ ӕхсӕнгарз райсгӕ Гӕбӕраты Вадим хъахъхъӕдта ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны интерестӕ нӕ, фӕлӕ ма атагъд кодта Абхазы адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны Горӕтгӕрон районмӕ мӕхъӕл куы ӕрбабырстой, уӕд уыдонӕн ныхкъуырд раттыны хъуыддаджы дӕр райста активон хайад. 2010 азы августы хӕсты фӕстӕ Хуссар Ирыстоны зӕххыл сабырад куы ӕрлӕууыд, уӕд Гӕбӕраты Вадим раздӕхт йӕ профессимӕ. Кусын райдыдта арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады ӕмӕ та ногӕй ӕрывнӕлдта йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕндидзын кӕнынмӕ. Бирӕ азты дӕргъы Гӕбӕраты Вадим бӕрнон бынӕтты куыста Хуссар Ирыстоны цардуагон фадыджы алыхуызон фӕдыздӕхӕнты. Райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй ацы аз марты мӕйы республикӕйы президент Бибылты Анатоли йӕ къух бафыста барамындыл Гӕбӕраты Вадимы Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй схорзӕхджын кӕныны фӕдыл. Бибылты Анатоли Гӕбӕраты Вадимы майданӕй схорзӕхджын кодта йӕ хӕдзары. Спасибо за службу Родине. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй цы ӕмбырд уагъд ӕрцыд, уым арӕзтады министрад ӕмӕ генералон подрядчиктӕ хӕхтӕ радтой сӕ бакӕнгӕ куыстытӕн. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. 2010 инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдонмӕ сӕ хъус дарынц арӕзтады министрад ӕмӕ ӕндӕр ведомствӕтӕ, афтӕ ма генералон подрядчиктӕ дӕр. Уыдон та радон хатт хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕн хыгъд радтой сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Цхинвалы уыцы иу рӕстӕджы хӕрзарӕзт цӕуы цалдӕр уынджы. Куыстытӕ кӕны автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитет. Пухаты Эрик фыццаджыдӕр цымыдис кодта, уынгтыл куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Иуӕй-иу уынгты арӕзтады сӕвзӕры проблемӕтӕ дӕр ӕнӕзакъонӕй арӕзтӕдтӕ ӕмӕ дзы ӕмбӕндтӕ кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ. Ацы фарсты фӕдыл йӕ хъуыды загъта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, уынджы проект бацӕттӕ кӕныныл иумӕ хъуамӕ кусой арӕзтады министрад ӕмӕ горӕты администрацийы кусджытӕ, цӕмӕй проблемӕтӕ аиварс кӕнынӕн райсой ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Далеко вода точно ситуация. Высокая там, не, там самовольная застройка. Это же через... Самовольный ума куди, латкома окуттайкот, мохайдарма архитектур хумаш. Мацаны пырхкӕнын кодтаиккам. Пухаты Эрик ма цымыдис кодта гуырӕн хӕдзары бӕстыхайы арӕзтадмӕ дӕр. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ цӕуынц рӕвдз ӕмӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕмгъуыдӕй раздӕр. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард ӕрдзырдта Дзауы поселочы цы бирӕфатерон хӕдзар арӕзт цӕуы, уый фӕдыл дӕр. Объект арӕзтадмӕ хъӕуы хъусдард здахын, уымӕн ӕмӕ Дзауы райони сейсмологон зонӕйы. Сейсмичная зона, высокобалльная сейсмичная зона. Там хотели поменять, значит, фундаменты хотели сделать сборными, перекрытия хотели сделать сборными, лестничные клетки хотели сделать сборными. Высокосейсмичной зоны, мог чирощение, ответственность, насисанная, бойвенка для того, чтобы кто-то успел, видите ли, сделать, выполнить свой график, мы на это не можем пойти. Поэтому это было ему обозначено, что моха набурна автосораза. Монолиту мы монолит еврос. Проекты не смея сразу авто. Проекты, когда ошибка-то есть, на эти ошибки вместе мы будем реагировать, мы стоит качество. Хицауады сӕрдар арӕзтадон организациты минӕвӕрттӕн бахӕс кодта, цӕмӕй куыстытӕ иууылдӕр цӕуой нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ объектыл арӕзтад фӕуа рӕстӕгыл. Сӕвзӕргӕ проблемон фарстатӕ та иуварсгонд цӕуой оперативон ӕгъдауӕй. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕн ма сӕ куысты фӕдыл хыгъд радта хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты сӕрдар дӕр. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты сӕрдар Къадзты Вадим хицауады сӕрдар Пухаты Эрикмӕ бавдыста хыгъд 2011 азы фыццаг ӕмбисы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Уый лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта республикӕйы бюджетмӕ бахӕсгӕ фиддонты фӕдыл. Къадзты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны территорийыл архайӕг егъаудӕр хъалонфидӕг ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком бюджетмӕ бахаста къаддӕр финансон фӕрӕзтӕ. В чем основная причина? В частности, выявилась такая картина, что есть у нас отношение от нашего основного налогоплательщика, это ЗАО «Остелеком». Они в соответствии с теми показателями, которые представлены были в прошлом году, обязались выплатить за первое полугодие 45 миллионов 60 тысяч рублей. Фактически получили 37 миллионов 396 тысяч рублей. В том числе, если по налогу на добавленную стоимость, то из 17 миллионов, которые они нам планировали в этом году выплатить, они заплатили фактически 13 миллионов рублей. То есть 5 миллионов они нам не доплатили. Основная причина, на что они ссылаются, это снижение выручки. И мотивирует ее тем, что в республике появился дополнительный оператор, который предоставляет там, услуги интернета по более низким ценам. Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй бавдисой хъалонтӕ фидджытӕ йӕ хӕстӕ ӕнӕхъӕн гуырахстӕй чи не ххӕст кӕны, уыдон номхыгъд. Хъотаты Алена, Биазырты Стелла, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты хӕрзарӕзт цӕуы горӕты стыр парк. Хынцыд цӕуынц ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Цы куыстытӕ дзы цӕуы ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ репортаж. Стыр парчы арӕзтад дарддӕр кӕны. Тагъд рӕстӕджы нӕ цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн Леуахи донбылгӕрӕтты атезгъо кӕнын ӕмӕ йӕ рӕстӕг арвитын. Ам ӕппӕт куыстытӕ дӕр сты фӕуӕнхъус. Сараздзысты ма тезгъогӕнӕн къахвӕндӕгтӕ, Леуахи доны былтыл та сӕвӕрдзысты электрон рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕхсбандӕттӕ. Иу ныхасӕй горӕты стыр парк та хъуамӕ раздӕрау суа цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат. На сегодняшний день, ну, забор вдоль реки Ляхва уже закончили. Там осталось, значит, добить возле моста по улице Московской. Там осталось кусочек доделать, остальное все сделали, покрасили, готовы к сдаче. Вот. Ну, дороги сейчас, значит, тянут усиленными темпами. Я думаю, что где-то до конца месяца, ну, числа до 10 августа дороги уже закончат. Горӕты стыр парчы арӕзтад хаст ӕрцыд ацы азы инвестицион программӕмӕ ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн азы кӕрон. Арӕзтады министрады куыстыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ уӕлдай ма дзы уыдзӕн теннисӕй хъазӕн, тренажертӕ ӕмӕ шахмӕтты павильон ног цад беседкӕтимӕ. Отсыпка идет, черноземом отсыпка идет в полную силу, выравниваются, ну и готовятся к посеву. Ну, и сейчас вот ведут работы, значит, по озеру. Я думаю, что к концу августа озеро тоже будет готов и будет сдано. Ну, в основном все работы ведутся, остановки нет. Вот. Ну, работы идут в темпе. Уымӕй дарддӕр ма ахафтой боксы скъолайы ӕдзӕллаг бӕстыхай дӕр ӕмӕ йӕ бынаты арӕзт ӕрцыд машинӕты лӕууӕн бынат. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны цхинвайлаг арӕзтадон компани. Парчы территори у 46 гектары ӕмӕ йӕ арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 42 милуан сомы. Чертхъоты Регинӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени фӕнд кӕны музыкалон фестиваль ауадзын. Хӕццӕ райсдзысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны курдиатджындӕр артисттӕ. Фестивалы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Песня моей души. Ахӕм номимӕ дыууын фӕндзӕм июлы Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн музыкалон фестиваль. Йӕ организатортӕ сты горӕт Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Управленийы хистӕр Тасойты Игорь куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ахӕм мадзал уыдзӕн фыццаг хатт. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны курдиатджын артисттӕ сӕххӕст кӕндзысты сӕ хуыздӕр музыкалон композицитӕ. Фестиваль уагъд ӕрцӕудзӕн кафе Винченцойы сӕрдыгон сценӕйыл. Значит, с Владикавказа к нам приезжают народная артистка Северной Осетии Зарина Дзахоева, приезжает заслуженный артист Руслан Кабалоти, приезжает заслуженная артистка Светлана Габуева, лауреат международных фестивалей Милана Томаева, приезжают народный артист Осетии, режиссер Валерий Царев. С Южной Осетии выступают также именитые наши артисты. Народный артист Георгий Гучмазов, заслуженная артистка Осетии и Абхазии Залина Сапьева, заслуженная артистка Кристина Гогинова, заслуженный артист Алан Санакоев. Ну и рядом с ними будут те, у кого звания нет, но они поют очень красиво и хорошо. Фестиваль ахӕм форматы ауадзын хъӕуы, цӕмӕй сценӕмӕкӕсджытыл ныууадза хорз тӕлмӕнтӕ ӕмӕ изӕр баззайа сӕ зӕрдӕты. Фестиваль вокальный или каких-то высоких музыкальных данных. Нет, это вот именно название «Песня моей души». Все те, кого мы пригласили, мы попросили, спойте от души для души нашего зрителя. Программӕ та у ахӕм, хуыздӕр зарӕггӕнджыты равзардзӕн жюри, музыкалон хайадисджытӕн фадат уыдзӕн приз зрительских симпатий райсын дӕр. Конкурсы ма ис ноджыдӕр иу номинаци сценӕйыл хуыздӕр фӕлгонц. Будет несколько номинаций. Это, естественно, победитель, естественно, второе место, третье. И будет приз зрительских симпатий. И председатель жюри Валерий Царев меня попросил еще об одной номинации. Это будет за лучший образ на сцене. В жюри будут все участники фестиваля. Вот все абсолютно, которые будут подниматься на сцену, они будут оценивать друг друга, кроме себя любимого. Оценки будут выставляться в виде скрипичных ключей разного цвета. Тасойты Игорь куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ уадзын ахъаз кӕны ӕвзонг фӕсивӕды курдиат раргом кӕнынӕн. Музыкалон фестиваль «Песня моей души» ауадзыны фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстон, Аланийы дӕр. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы горӕты библиотекӕйы мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд зындгонд поэт Ӕлборты Хадзы-Умары номарынӕн. Хадзы-Умары лӕггӕдтӕ ӕгӕрон сты ирон адӕмы раз. Йе мдзӕвгӕты зыны райгуырӕн бӕстӕм ӕгӕрон уарзондзинад, хатыд дуджы ивындзинӕдтӕ ӕмӕ йемӕ кодта ӕмдзу. Мысӕн изӕры уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Горӕты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд зындгонд поэт, публицист ӕмӕ литературон критик Ӕлборты Хадзы-Умары мысӕн изӕр. Мадзалмӕ ӕрбамбырд сты фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ, культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, фыссӕджы ӕмгӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Библиотекӕйы кусӕг Хъотайты Мария цыбыртӕй ӕрдзырдта фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Райгуырдтӕн Сарабучы хъӕуы Хуссар Ирыстоны 1939 азы июлы фыццӕгӕм боны. Ӕртӕ мӕйы мыл куы сыххӕст, уӕд амард мӕ фыд, ӕмӕ нӕ дыууӕ ӕфсымӕрӕй схъомыл кодта нӕ мад. Ӕз уыдтӕн кӕстӕр. Ими 946 азы рагвӕззӕджы ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн нӕхи хъӕуы райдиан скъоламӕ, ӕмӕ йӕ каст фӕдӕн 1905 азы. Хадзы-Умар куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты, уыд газет «Советон Ирыстоны» уацхӕссӕг, журнал «Фидиуӕг-ы» сӕйраг редактор, Хуссар Ирыстоны педагогон институты ирон литературӕйы историйӕ каст лекцитӕ. Лекцитӕ ма каст Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр. Хадзы-Умар фыссын райдыдта хӕрзӕвзонгӕй, йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыр цыдысты журнал «Фидиуӕджы». В 1964 году вышел в свет первый его поэтический сборник молодого поэта Глашатай «Фадисун», принесший успех автору. В творчестве поэта важное место также занимают короткие, пейзажные, философские и любовные зарисовки, словно выхваченные из действительности внутренним взором. Они так и называются «Глазами сердца». Пробовал свои силы и в детской поэзии, подарив ребятам очень много интересных и увлекательных стихов. Своими стихотворениями и поэтическими сборниками Хаджумар Алборты внес весомый вклад в сокровищницу остинской поэзии. Поэты ӕмгӕрттӕ ӕмӕ коллегӕтӕ ӕрдзырдтой Ӕлборты Хадзы-Умары тыххӕй сӕ мысинӕгты фӕдыл. Скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн кастысты йе мдзӕвгӕтӕ, уыдоны хсӕн фыссӕджы лӕппуйы лӕппу дӕр. Ӕз кӕм райгуырдтӕн, уыцы зӕхх, уыцы дон, сты мӕ фыдӕлты туг мӕстӕгӕй конд. Айтынг мӕ сӕрмӕ Ирыстоны арв, мӕ фыдӕлты уарт. Амӕн байсӕрстой хуры цӕхӕртӕ мӕ фыдӕлты арт. Хаджумары зудтон фиццагӕм курсӕй фӕстӕмӕ. Уый ахур кодта, кусгӕ кодтон. Мӕ хӕлардзийнад адӕй суангдӕр Ямалӕн бунмӕ ӕнгом уыди. Хаджумары хъотӕ цардысты. Махӕй дӕр фӕндӕгтыл ахуыр кодтон йӕ размӕ. Мӕ кӕрдзӕны хъӕуы куыд адӕймаг, афтӕ Хаджумар уыдис Ирыстоны патриот. Мысӕн изӕры кӕрон Хадзы-Умары фырт зындгонд нывгӕнӕг Ӕлборты Ӕхсӕртӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта, мадзал чи бацӕттӕ кодта ӕмӕ поэты рухс ном ссарыны нысанӕн чи ӕрбацыд, уыцы уазджытӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.